himai terona kulat men mi chudet sonsi jang mi pochakloni phain kora sirkep arnika sampor phainer kep apor malok borpathar police station ka parlo lakhain kora pli deopani constituency mudhuram terangaro himai teron akulat mi chudet lapen kisungre ka tumpen ka chuni ripon alam thela poson helo je prapjin pen local MSC sorbong kumar tilenga VDC chairman Elis teron piatum nang rapek thapusi alang litum madisung ke pove ka tum chuningri padapon so si men mudhuram terang arong himai terona kulat kupi koson peloni men kulat doan ahormu hortar sitami mi chompon edlo pusi bilta re dunlok sitami bilta ketok bom unangran ke kupi koson peloni ang tonalam kini pon pamemela lapendela bangso akulat ahormu katok ave pen lak isian bak kanahok padupon lupusi perangke tumahin pen birta napanidu tontang ke nalih tan pantha nangli tum dukan kopi ko son man simi ke cholong lok Tuman dukan ke kini lar sini tan dukan do kono nani yang santa ko ko hai ta jo le na pen ma hai jo tang ai pen ko ko hem dam po bon kang lo hem dam lo la si han an kon dam pen chu po soก็จะแห้งหดห้องในบ้านเราสิผสมนี่ก็เทกลงก็สิพี่เป็นต้องไอ้โจนี่ก็ชิ้นนี้ดำเดือดเลยให้แก abang so dukan mi ke chi ko ana podala ปอร์จุแรงเลยก็อันปอร์นี่ la pen nangli tum dukan labang so hormu gna hok pon ko an bag duji ha ได้ก็สิได้ตัวอีบอน ai si upi pilo ini non min ke chopon ga เทียนตาโดดะเรสโดแบกนี่มีติบอร์สกีละให้อันตาโด nangli men la nangli ko than ban ma ลิเมียนเกเรจินี่สิญาติ dakarong ke ดารองเกมาดรันเกรัน te nangli hin pen labang so sarkar phang ko pilo ko chining riji ning hang ke noni liga chining ke tonan non da chining ri ke MAC Sorbon keran telenga si prajin pen angkerari family chining ri lo chairman Elis keran pi family prajin pen kerari family chining ri lo na ba ke Ruang gurapan berita pada Polores Lekhe News 24 Kalbiang